Je marche vers le pêcheur de bribes, de bout d'épave. Je me remets à son savoir-faire. Je regarde avec amitié le seau à ses pieds. Il n'y flotte que de bien maigres prises. Un visage flou anodin, la silhouette d'un homme qui marche, un trottoir écrasé par la lumière. Rien d'autre. Même pas de quoi faire une phrase. J'attends derrière lui, sans bruit, que le seau se remplisse. J'attends que l'englouti remonte à la surface. J'attends que mordent les bris de vitres accidentées, les morceaux de reflets de lumière, la couleur de la route, celle de l'accident. Le panneau aperçu dans le rêve aussitôt foudroyé par l'odeur de la marée. La bribe flotte à présent dans le seau. Il pêche. Une seringue, un recoin dans un livre lu à 20 ans. Le souvenir amer après une discussion entre amis sur la faim. J'attends que le seau en soit plein. Qu'importe d'où ça vient, de quelle mer en moi s'échappent ces odeurs de bière, de durian, ces vapeurs de déchetterie, ces bruits de frigo. Qu'importe d'où vient ce sac, empuanti par la mort, ramené par le courant. On y voit pendre les pattes d'un animal, un mouton jeté par-dessus bord. Je ne sais plus sur quel rivage il avait échoué. Je ne sais quelle tête faisaient les gens qui grimaçaient et se pinçaient le nez. Un homme n'avait-il pas vomi derrière l'escalier, juste derrière le pêcheur qui ne sait plus exactement ce qu'il pêche? Ça ne semble avoir aucune importance à ses yeux. Il pêche pour pêcher sous des cris d'oiseaux dont j'ignore le nom. Il me semble reconnaître leurs voix. Elles me sont de plus en plus familières, comme si j'entendais la voix d'enfant du père jouer sur la plage, il y a 70 ans, goûtant l'eau de mer d'un coup de langue et la trouvant plus salée que le Nukmam.